ye ke igbagba ma miẹn emwi dẹrre. I vbe rre. A ye ke. A? Egbe vbe mu nẹ. Egbe a mu mwẹ vbenian, u mwẹ ghe emwi rre obọ. A ye ke igbagba, a ma miẹn emwi dẹrre owa. Ya tie uwa rhulẹ vbe la, vbe la suasua. A ye ke igbagba, a ma miẹn emwi dẹrre owa. Igho! Wa na miẹn yi te ọdafẹn mwẹ ne uwa. Vbe a na miẹn? Ọdafẹn ne khẹsi. Mẹ nọ, elapu ni gha rhan emwa ni wa kun vbo wẹ ye na wa kara yọ. Evba ne gẹti igho ra. Egbe kha wa ne okpia. Mẹ nọ, egbe kha wa vbe fe, igho ni ọ ka na zẹ, lagba wa. No woman. Oh, no nation, no nation, no nation. No man. Hey, no believe, no believe, no believe. No man. No believe. Oh, gbẹmẹ wa nẹ, no believe, no believe. Gun ẹguẹ da yi. A i ye ke igbagba ma miẹn emwi dẹrre, ọnii ọkpa vbọ. Wẹ, igho ne ọ la bọ okhuo nẹ. Erha ọyọ vbe amẹ da tẹ eva ne ọ gie obọ, ọ ya kpa. Amẹ, ọ tọ obọ. Amẹ egbe a ma yu obọ ladian. Mẹ a gu moto sọ, ighan ẹbọ ni fian fua. Ẹ o, igho da rhie okhuo da ya mẹ na taba, ide tobọ mẹ ida. Ya da yi. Ẹ, ide a ke. Lẹwẹ! Ẹ, ide ke kotu mẹ. Ọ wa ko. Sokpan ne iye na kevbe coupon fi werriẹ, ma dọ gha ye egbe. Orhirhi a ye danmwẹ ghe. A fiẹ. Rosa, wọ na mẹ. Uwa vbe suẹn ne ọ wiẹ na. U ma ya gualọ iwinna ne u rhie mwẹ obọ ra ru. Ọ ma guan ọkpa na fi coupon wẹ ko ya bọ owa yi. Emwi ọ khian bọ owa ye ẹko. Ughọ, ẹmwẹ dobọ ke kpa vbe ne agbọn na ye. Ẹmwẹ dobọ ke kpa. Wẹ wu chi mẹ. A ma gu wẹ wu chi mẹ vbe egbe coupon na. Idọbọ nọ ni khin. A na wa miẹn igho ne ọ wẹ rhie igho ne u ya rrie evbare. Ọ khin ne u la ye coupon. Vbe ghi la la ẹkpẹn simẹnti. Vbene u ma na egbe ne ọmọ ni la kẹrri miẹn igho ni rhie guẹ. Wa emu ne u ma yi, ne ọ vbe guan, puẹpuẹpuẹ. Ẹ, ne ọ vbe guan. Ghẹ, u ma na ru ẹwaẹn. Ya gie na khama nẹ ghẹ ghi rhie igho guẹ. Ne ọ mwẹ guẹ ne u emwi ne agbọn khin. Ọ ma wẹ wẹ ta wo wa sẹ ọrọ ẹko. Ta wo wa sẹ ọrọ ẹko. Akhian. Hallelujah. Hallelujah. Imẹ akhian. Ewo, na wo na mu nọ i mu ọmwa wo. Mẹ. Ọkọ ovbe ghẹ ghere. Nene uzọgbọ nọ, oya vbe rrie oya. Mẹ rhie owa ba wẹ nẹ. Nu emwi ne agbọn khin. Wa ikọ dobo, ya sẹ tie ẹsẹ ma eni. Ẹhẹn, Abiọrọva. Ẹhẹn, ọ gha rre otọ kpọ gba. Ọ wa ko wọ, ọ mudia gbe a fi ọna. Ẹ na sẹ na, sẹ na ta na. Ma yẹ mwẹ. Ma yẹ mwẹ. La ya fi ukpẹ la ni, koko ni viọ evba ni ladian. Ne u do họe. I sẹtin, mẹ kere rrie. Vbe u sẹtin? Vbe u sẹtin? Owa gualọ mose ne ovbi ogbọka wa. Ẹgiẹgiẹ, abọ muẹn. Wẹ ghe gbe ọhọn owa na ya kpa ne uwa. Uwa e, abiẹkun gọ. Mẹ, Adebakhọre. Emwi usogie ne ogie mwa ya ghan. Emwi usogie. Emwi usogie ne ogie mwa ya ghan. Osagie. Erhunmwu Osagie ne ọ gie emwa ya ghan. Erhunmwu Osagie. Amẹdẹdẹ Sakpolo. Amẹdẹdẹ Sakpolo ne ọ miẹn ọta ne ọ gha rrie ẹre. Erhunmwu Osagie. Erhunmwu Osagie. Erhunmwu Osagie ne mẹ gbe te nẹ. I gha mu okpia na wẹ ebe na ne ọ fi na, ẹdẹ obọ mwẹ gha vba ẹre. Muẹn, mẹ ọ gha rhie ọna igho ghẹ. Nene ba. Ẹhẹn. Viọ ya họ, I dee. Ma kan hẹn ne ukpa wa rre, vbene u ya sẹ ẹre, u do ya da. Ọma. U gha sẹ ẹre na do vbe ẹvbo rriọ. Ya khama ẹre wẹ, a ma yin vbe ọmwẹmwẹ. A sẹtin sinmwi ọmwẹmwẹ. Ovbigbo. Uche! Ọmọ yẹn di fa. Oh, come, madam. Gu mwẹ ghẹ, ọghin, ebe na, a wa mwẹ wẹ ne I do claim ẹre. Gu mwẹ ghẹ de ọgbe. Ah, madam, otu court dey ya. Your husband, he no win. One cut am. This one he enter. This one he enter. One he cut am. Otu court dey. Ọ win it. Lariẹ mẹ. De ne ọ gba fian, gba fian yi. Ọ yi gba fian wẹ ne ọ ka bure yẹn, ka bure yẹn. De ne ọ ni khibọ. Ah. Deghẹ a wa mwẹ ma win ebe na, vbe iran na mu ne gudugudu lele ẹre na. Madam, na yan, nka nu abayẹnrẹn, nka abayẹnrẹn, ofo abayẹnrẹn, ọ win ni coupon, gua digi, u khama ọdafẹn, ọ ba fian, ọ fian. Ọ fian, ọ kọ brọyẹn, kọ brọyẹn, babana, babana, babana. Lare, Ovbigbo, a gha tu fi mwẹ ẹki, ọ khua ẹre ikọ. Ọ khua ẹre ne oke, ọ khẹ vbe oke. Ọ khua ẹre ne amẹ, ọ khẹ vbe amẹ. U ghẹ ke ọ khua ẹre wa dandandan. Ọ khua ẹre, ọ khian fian ruẹ. Ah, wọn yan, ọ giri. Wẹ. Look at my shisho. Wẹ. Iwẹ ni wẹ. Coupon wọn yan. Awa ma. Ọ giri bu yẹn ka. Look at the mo. Wẹ. Iwẹ ni coupon. Ọ na fẹ wẹ ni. Wa miẹn. Ọgbọ ne u ya ye, ọ na khian miẹn ọre. Igho ne ọ ru ye mẹ na, wa ru ẹkpa nọ jọ. Wa khian de so, so abuji. Ọkpa bru anya, ọkpa bru anya, ọkpa bru anya. Igbo, Igbo. Ebadọmọ, lagi emwa. Ee, ovbi ẹwe. Gberra wa. Epa, la mudia khẹ mwẹ nẹ. Epa, wa si akhọnrẹn mwẹ ba. Wa ya tuọ ẹre. U tuọ mwẹ, mẹ tuọ. Ẹdẹ mwẹ wẹn. Ikpobọ wẹ ya tuọ wẹ. U gu mẹ ovbi ẹwe. Ha? Ẹ mwẹ wẹn. My friend, go to places. Just go to places. U wa yeye, akpọ wa ru ẹgbe. De u mwẹ vbe otọ, u ya gualọ ọmwa ne ọ khian gualọ wẹ sẹ yọ. Wa ghi, u tuọ mwẹ, mẹ tuọ. Ẹsẹ rre evba dia. Ẹsẹ rre evba. Wẹ tama wẹn, akpọ ọkpa ẹdẹ ru ẹgbe. De emwi kherhe, ya rhie ẹho yẹn ẹhuerre. Hàn? Wẹ, duẹ kiọ. Wẹ ghi mẹ vba mwẹ ne a fi agbẹgbẹ ye otọ khu mẹ hia. Iya, wẹ vberriọ. Bi mẹ hia vbe mu wẹ. Wẹ ma vbe sẹ vbe amwẹ, mẹ a vbe mu wẹ, mẹ a rhie abẹkpẹn rhie otọ. Iyobọ muẹn. Ani wẹ, wẹ, I deghẹ ye ẹse, I deghẹ ye ẹse, I deghẹ ye ẹse, I deghẹ ye ẹse. Kene ọ gun ẹguan. Kabọ ghe mwẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ wa sẹ na, vbene uwẹ sẹ, wẹ ọ khian mu mẹ. Mẹ, I am a counterfeit. I am a counterfeit. Mẹ, ya lẹ mwẹ, I am a counterfeit. Ya i muẹn. Wẹ, mwẹ wẹ o. Wẹ tama wẹn. Vbe wa miẹn mwẹ na, I kẹ vbe owa. Ẹre wẹ, wẹ, maybe wẹ, every sẹ na. I kẹ vbe owa. Wẹ nene ovbi ẹwe ni. Wẹ nene ovbi ẹwe. Wẹ ovbi ẹwe. Wẹ ovbi ẹwe. U tuọ mwẹ, I wẹ ovbi ẹwe ye mwẹ. Ẹ vbe rre evba nia. Laghe ọdọ ni. Ọ die. Akpo wọn gbu ẹ. Kpo wọn gha gberra vbe iyuẹ. Wẹ ye. You are a misfortune. You are a misfortune. Wẹ wa. Mẹ ne counterfeit. Wa ragamuffin of worst type. Ye kpọ wan na ma bu wẹ nẹ, na wa wẹ ya du mẹ mu. Mẹ, counterfeit. Uwẹ rhọkpa. Idiot. Ẹ na ne mu ti na mẹ vbe ẹvbo. Anuwa! Anuwa oyi! Kẹmẹ je. Fami, iyuẹ o. Ẹro wa ladian ban. Wa sẹ owa na na kota nodẹ. Ọgọdẹ vbe owo. Eri gha ẹ. Eri wa kha zẹ. Ikan unu ya sẹ owo ni, ọ fian gbe. Wa ya wa wu la tiri ẹ, iyekọ wa isa ria wa. Ẹ ku dẹdẹ gie ọmwa mudia yan hie hie. Iye mẹ. Nuna mi yugbe, a i gba ẹse yu ẹkiri ladian wa na na sọn. Ọni iye mẹ. La vbe mwẹ. Wa gualọ vbene a wẹ hẹ, rhunmwuda vbene ọ ye ni, ẹ gie ọmwa vbe yo hie hie. Ha, hey! Wẹ mi san. Iye ma. Ọni a wa lọghọ vbọ, mẹ sẹtin ẹsọn ọmwa vbe. Wa gie iye mẹ rre nẹ. Wa ya vbe mwẹ. Wa ya gualọ vbene a wẹ hẹ, rhunmwuda a ma emwi ne ọ sẹ nene owo nọ re, ne ọ wa sẹtin lu wẹ ẹko wa vberriọ. Asẹgbe, te ọ ghi vbe rrọọ ladian rriọ. Ghẹ la ladian. Ghẹ la ladian. I ma rre nuẹn. Ughọ ẹre, bọbọti. Customer. I just thank God say una come this week o. Better day na. Eh. I wan set. Wait, make you show us now. So I do one thing. Yes. See am, see this yellow man. Anytime wey you see am say he carry ball, be like say he wan dey run dey pursue am. Na 3 over 3 na he dey play. What, are you sure? Ọ gbachagonu. If you come here, this one go play. Eh? This number here go play. This under here go play. Na 3 over 3. 3 over 3. Na this system I take build my house. True. Wait o, na how many times you don come for this season now? Carpenter set am. Bob Mountain set am. Soccer don bring him own now come. Igbo wẹ ọ ga gba. Ọ gbachago. Ọ wa set. But I mean, wẹ ọre carpenter, ọre Bob Mountain, soccer na rẹ yan, ọ wa gba. Chai. Ọna Igbo tie ọ ga gba this week. Na 3 over 3. Nothing dey cut am. Upon wa rẹgẹ. Iya wu no za na. Make I mark am for you now. Yeah, yeah, yeah. If you put 25,000, e go be 1 million. Customer, customer. Hey. Bọka wa. Ete iran wẹ ovbi ọkhan kpa do gbe emwa. Igho rẹn iran wẹ ọ wa do mu emwa na ovbi ọkhan kpa. Make you hold your copy. Ẹ wo bọ ghi zẹ, ne imẹ na miẹn egbe izẹ vberriọ fi, ma ya ye. Aluwẹ kherhe wa nọ. Awu ma wa kpa kherhe ọghe na wa rre do fi sẹ ni wa. Ma wa. Ovbi amimi. Bọna mi zẹ ni rhie rre, ena January ki nọ. Ẹ wo, ẹ sọka, ẹ naja, ẹ vbe ki yeye. Ma mi wọ ta wa rre sẹ ni wa nẹ. Iyo. Ọmiọn. Ẹ te wa fiọ ni wa, wa fiọ, agbọn ni wa, a mu wa ghe ya fiẹ. Ẹ ma da. Ẹgbẹ vberriọ mẹ na te fiọ. U ya bọ wa ba wa. Lọ, de ne uwa mwẹ mwẹ vbe uza na ne u ma mwẹ re. Ọ gberra ni gie ma nian. Ọ ghi mẹ. Ena gia nọ a eki. Ẹ o, ki ọrọ ghẹ. Ekupọ tẹmwẹ, aye a ma miẹn evba ro a. Aye a ma miẹn evba ro. Ekupọ, ẹ ki na do fe. Irẹn. Iwa rẹn kakabọ ghẹ. Ẹki ne ọ gbọghẹ nọ. Ẹki ne ọ gbọghẹ, ẹ ọ vbe kpa ghẹ. Amadi nene ọmwa yeye. Ọvbokhan kherhe, ọkpa gha rrie odiẹ mẹ ya rrie gege. Ọvbokhan rẹn ma gie ẹsẹ rae vbe asọn ọkpa kẹkan. Ọ ma, mẹ tobọ mwẹ khian, mẹ ghi ni ya. Heo. Wa miẹn wa da do, igba, e ghi iran tie wẹ. Emami wa da do, ọni eva. Emami wa da do do, ọni eha. Ọgbẹje, idobo ne guasa ya fẹfẹfẹ. Mẹ ne ọghe ovbi uwa ire, ne I do rinmwian uwa emwi ne uwa la ọ. Ne uwa rhie gie emwi ne ọ ma mẹ, ọ na zẹ, ne I na viọ osorue ne ọ fua fo. I na rhie ọkporhu, ọghe mwẹ ne mose mose ne ọ wa danmwẹ vbe orhiọn na. Sokpan khẹke ne uwa rẹn wẹẹ, emwi ma dọmwa, ẹ vbe ye ọmwa na rhie na, ọ kakabọ da mwẹ. Ne uwa la ọ, ẹ i rinmwian ne a rhie gie emwi ne ọ ma mẹ, I ya guọghọ ebo. Rhunmwuda a gha ye emwi ne ọ ma ya wẹ ye ọmwa, emwi ne ọ ma, ẹ ra vbe mina miẹn. Ẹhẹn. Avbe igbọtọ wa la o. Wa. Iyare, iyare. Iyare, iyare. Iyare, iyare. Egbe ọ ka ru uwa. Ivbiẹ, ivbiẹ. U gha rrie owa, ovbi odẹ ne u la die ẹzẹ, u gha miẹn uko de eha vbe evba vbe otọ evba, mu ne ọ kherhe sẹ vbọ gha rrie owa. Ọ gha viọ emwi ne ọ gualọ ya nuẹn, sokpan u gha sẹ owa ghẹ tama ọmwa emwi ne u miẹn. Awa, awa, mẹ ne ni ghi, fua idu ọsẹ ni fua, awa, awa, mẹ ne ni ghi, mẹ ne ẹgbẹ ọga uwa vbe ẹvbo, ighọrriọ ọga uwa zẹ, gọre idi, I lọ sokpan, imẹ gọe, mẹ a wọ mwẹ emwi ne ọ wegbe, awa, mẹ ne ni ghi. Wa i sẹ owa nẹ, u ghi rhie ukpọn ne ọ fua, u gha kukoki, u mu ẹn yan rẹn. Ọ i gha rre ogiasọn, u ghi fi ẹre emwi igbaha vbene a kpe ma, ọ gha viọ emwi ne u gualọ nuẹn. Ghẹ kpa la wowo o, ghẹ kpa, a ghi fi ọdafẹn vbo, a ghi fi ọdafẹn vbe rrọọ vbo. U ghi fi ẹre emwi igba nẹ, ọ gha rhie emwi ne u gualọ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, I gha ru vbe lugha ẹre. Irẹn nẹ, uwẹ ẹse o, irẹn nẹ, uwẹ ẹse. Iya. Ẹ ma miẹn wẹ ọta na miẹn vbe agbọn yi. Iye iwa ne ọ ke fo, I ma miẹn khe, de ẹse ma gie uwa, wa rẹn wẹ. Iye iwa ne ọ ke fo, ne na khe na wẹ iran miẹn vbe odẹ, ne ẹvbo nian. Vbe ọ guan ẹse ne ọ balọ ure ne uwa ru ne ọmwa ne ọ ma fo ne ọ ma vbiẹ na. Evbare ne a re, a mu unu ghẹ iran ghẹ, a wa si egbe ne ọ wẹ uwa. De ẹse ma gie uwa ru ne ọmwa, a ta. Ah. Iyo! Geleghe! Mami wa dẹ wa wẹ ẹse o. Gogogo, sokpan mami wa da. Wa vbe di, mẹ ne ẹgbọn ka uwa vbe fe, ighọrriọn ka uwa zẹ. Wa i wẹ ne imẹ de mu enẹghe ne ọ rrọọ na hẹ, Ghe ne ọ khuẹ vbe obọ na, ghe ne kherhe vbe adesẹ ne eva, ghe ne ọ vbe zẹ lele. Vbe wẹ ne imẹ mu ne kherhe ne ise ne ọ khuẹ ne ọ rrọọ na, a wa gua. I mu ne kherhe ne ọ khuẹ na, ẹ i mẹ khian mu. Ah, vbene ọmwa ye ọmwa, erriọ vbe ye ẹe. Ne ọ khuẹ ne ọ rrọọ, ẹ i mẹ a mu. I mu ne kherhe, a khua. Ah, wa wẹ sẹ o, ma vbe wa da. Wa wẹ sẹ. No woman, no nation, no man, no miliki. Yo, wa vbe le eya ni koko win. Ẹ lare, wa na vbe miẹn ọnii iran khe ne u mu ye uwa vba. Vbe ọ rre uwẹ ẹre? Ọ vbe a khin. Lare, Ayaki. Lare de nọ wẹ, emwi ya okpia tama okhuo a. Emwi ya okpia tama okhuo rẹ, ọ khẹke na vbe amẹ. Ne ebo tie reserve. Vbene ima na do na tie ẹkhokho o. I zẹdẹ wa fa ne egbe mwẹ ma ra te emwi ya ma wẹ. Kpọka wa. Eyọ. Ka tama wẹ, u ma mẹ ẹwaẹn, iran gha ya wẹ rrie azigho. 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 Wẹ gualọ igho, mẹ vbe gualọ igho, a ya mwẹ rrie azigho, ọ yọ nọ. Iya, a dobọ mwẹ ya mwẹ rrie azigho, vbe ọ rrọọ unu ẹkẹkan na ne uwa ya vbe. Ọnii mẹ, eve, a khama. Iviẹ, iviẹ rhunmwuda mẹ ka wa rẹn ne ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ọ kpẹre ni rẹn wẹ, wẹ ne Gbọka uwa, u khian tọ. Iwẹ ighẹ wa rere fian wu. Mẹ wa rẹn. Mẹ wa vbe rẹn wẹ I khian tọ rhunmwuda I gha tọ gbe, wa ye uhunmwu mwẹ wan mẹ. Laba one. Laba two. I vbe do rẹn wẹ ọ kpẹre ne u gbe mwẹ ghẹghẹ. Kugbe kẹghẹ, ẹ i ya da wẹ, mẹ ọre Gbọka uwa. Igho ne ọ ya wa vbe zia tobọ erha mwẹ na mu oghọghọ, iran gie. Ya to iye mwẹ bu ivbe viẹ yọ. I gha viẹ ẹre. Ne I wa rẹn wẹ, obọ wẹ la. Wa gbe mwẹ wa, wa gbe mwẹ wa fo. Rhunmwuda egbe mwẹ gha rẹn rhunmwuda u gbe mwẹ ghẹghẹ nẹ, gbe mwẹ wa fo. Eyọ. Rhie obọ ni kpọnna rre ne wa ghẹ wẹ na. Ighọghọ mwẹ na mwẹ nẹ, I na gie, I gha yọ iye mwẹ do mwa ye eve nọ. Imẹ khọe nọ, nọ wẹ, imẹ khọe. U ma rhie obọ ni kpọnna rre. Nene ovbi akhe ne u mu ye owa ni, koto ne u mu ye owa ni, I ya gbe ẹvbo. Ẹ dàmọ ẹ, ẹ dàmọ ẹgbọ ni la miẹn akherhe ọ wẹ gbegbe. Obọ ni kpọnna. Agua, ne uwẹ ya gba khe rua, uwa gbe mwẹ. Aya, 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 oh, Ayaki, aya. Gbọka uwa. Ah! A gha gualọ igho emwi gha lọghọ okpia, emwi ba gbe. A gha gualọ igho emwi gha lọghọ okpia, emwi ba gbe o. A gualọ igho emwi gha lọghọ okpia, a gha gbọn wẹ gbegbe. A gha gualọ igho emwi gha lọghọ. Eya! Alaki! Eya! Iye! Ala! La la! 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 Eya ba! Iye! Wa la wo wo! Eya! Eya wa wo! Eya! La wa la o! Wa la wo wo! La la! Wa la wo! Ei! Oh! La! Ai! Ẹ ma wa la wo! La la! Ai! Iye me! Wa la wo! Oh! Igi gbe! Igi gbe! Igi gbe o! Igi gbe! Igi gbe! Igi! Ai! Igi gbe o! Ai! A gha wa te mwẹ fe, idobo ọ wa lele khian. Ẹ i nọ ẹ bi muẹn. Ẹhẹn. Amadi, afianma ne ọ te fian mwẹ, I mu ne otọ da yi nẹ. La wo wo ọse mwẹ. Ọna ẹre mẹ rhunmwuda ẹre gu do miẹn ọna, ne u la wo wo, ne u gu mwẹ gualọ eke muẹn, a khe na yi nẹ, ẹdẹ te wa gbe. Wa ke mu de, gha mu nuẹn. Ẹ, otọ eva nọ mwẹ re. Ne okaro ne ọ rrọọ, vbe a ke mu de, owa ẹ i ke mu de. Ne ogieva, eva mi wẹ ọ ta mu mẹ vbe ọkpẹn zẹ. Ọnii number 2. Wẹ vbene u miẹn ukodo na fe, ghẹ ovbi akhe na. Ukodo uwa wu tọ mwẹ, ukodo igho wa nọ. Ẹ wa ta wẹ te mu mẹ na. Iya, ne u wẹn mwẹ mẹ ka vbe to ghe ma wẹ dia. Ọ ta mu ni ọkpẹn zẹ. Ẹhẹn. Igho ọ bire. Kakabọ. Ọ ma wo isi ni mo na mu yo wa. Ẹhẹn. Ọnii nene ẹmwẹ ne ọ rrọọ na. Vbene I wa ya fi owẹ la wa zẹ, ọvbokhan mwẹ na wa hẹ mwẹ, ọ na hẹ lele mwẹ. Hey! A na khe na rre ọghọe, a khe na ọ wa ẹzọ. Ikhuo, uhunmwu susu dẹ ra khin. Emwi uhunmwu dẹ ra khin, ẹgualọ na wa ma. Na wẹ iran ma. Ena do vbe rhie amẹ na ye. De ke ne I gha mu ukodo uwa ru otọ mwẹ ọghẹ fe. Vbe a i mu yo, a i ke miẹn wẹ dẹgbe. Ẹ i na rhie obọ ka gban mwẹ orio. Ẹ na wẹ, eo, Amadi ne ọ sẹ mwẹ ghẹ miẹn oya, wẹ ọkpa igba te ẹre ghẹ gian mẹ. Ọ ya mwẹ a de emwa ne u la, ne u wa da imẹ za wẹ. Ọ kere vbe a bi igho rre. Iya. Wẹ sẹ, mure, mure, ya mu. Ẹhẹn. Vbe a ya lo ẹre kodo na, na bi igho rre. Ẹhẹn. Ma miẹn ọkhẹ na ne uwẹ na. Kai, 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 kai. Ẹ mu ẹka tọ. Iya. Mẹ ka ye uwẹ obọ ne uwẹ na wa mu ẹre rrie otọ. Mẹ ma rẹn a. Mẹ gha ka ye uwẹ obọ nẹ, okay, mẹ ne uwa mu ẹre rrie otọ vberriọ, mẹ ka ye uwẹ obọ nẹ. Buka wa, wa ya lu ẹre na bi igho rre. Vbene a ya lu kodo na ẹ, u gha wa rhie asan, u gha kinmwiẹn, u gha si wan lele, u vbe gha gbe lele khian vberriọ. Igho again, emwa ni wa rhie. Ẹfe wa kpọ. Egemu. Wa wa tie emwi, u wa si wan yọ, u wa ku lele. Again, igho ya wa sakua. Ọnii nọ wẹ asan ne wa mẹ wa rrie, ya gele wa mẹ hiẹ mu hẹ. Ẹ o. So that ọ wa rrie ghe mu wa je zẹ ọkpa vbe fian wa 3 over 3. Ẹ vbe ya ya sa nọ kpọlọ fi emwi ne u ya gba khu wa na. Ẹ o, ẹ wu, ẹ wu, ẹ wu, ẹ wu. Wẹ nẹ dẹ mu itẹn mwẹ, gbe wa bọbọ mwẹ. Wẹ si, wẹ si. Wẹ sẹ o, de mu la wa ghẹ wẹ sẹ. Mẹ ka ye uwẹ obọ nẹ. Wẹ ka ye mẹ obọ nian, tẹn mwẹ. Ah, egbe mọ bi mẹ. Ẹhẹn. Obọ ni, ogho, eva, eha, edẹ, isẹn, eha, iyọn. Amadi ọghe ta na kpa nọ. Afianma rre evba hiehie. Afianma rre evba hiehie. La wo wa Amadi. Ẹ gie ọvbokhan miẹn. A wa wa rhunmwuda ni, a wa de kẹ hiehie. Ẹ gu ẹre ima vbe agbọn, ọ ma gu ẹre ima vbe ọvbokhan mwẹ ni. Wẹ ma ghọghọ ye uwẹ rhunmwuda na, ọ ghi mẹ. Ọ wẹ vbe ma hiehie. Ọ ghi mẹ agbo, ọ ghi mẹ khian agbo. Eu. De mẹ rhie vbene ọ wẹ ye, mẹ ghẹ viọ ava ọmwẹ nẹ. Egbọka uwa wan. Mẹ nẹ, egbọka uwa vbe fe, ikhọriọn ka ro na zẹ, laba wẹ ọmọ na gu mẹ kpa. Ide ọ te rre ghe rhunmwuda ni, de mu la wa nẹ. Ẹhẹn, vbe lata. Vbe lata ta, a guan kan ẹvbo, de a rrie. La ota na kpa nọ. Ẹhẹn, afianma rre evba hiehie. Ẹhẹn. Mama nẹ. Amadi, ota na. Uwa. Ikhọriọn ka ro na zẹ, laba wa. Eu. Mo kpa nọ. De mu la rhunmwuda na te rre. Ohun a tosi ne ọ ma ma, ẹko ni ma. A rhie ẹre vbe awọ bẹghe. Eo. Amadi ẹmwẹ wẹ da mwẹ. Mẹ, egbọka uwa. Ikhọriọn ka ro vba zẹ. Itin, ilọ, sokpan, imẹ khọe ne a ya ru emwi ne ọ wegbe. I tọghe mwẹ ladian, rhunmwuda ne ọ tọghẹ ladian wẹ ne agbọn viọe. Rhunmwuda emwa ne okhuo ne ọ ghi iran viẹ vbe asọn, ọ wa rhie ukpa ke egbe ne ẹ ya viẹ vbe ebe. Ọnọna, ẹ Amadi ghi a na miẹn ọrẹrẹ vbe odulẹ ẹvbo, ọ do hẹ wẹ agbọn dinmwi. Iye o, kpakpa ghe vbe gha Amadi. Ọ ma gie Amadi rẹn wẹ, odẹ ya fẹfẹfẹ ne a na miẹn igho, odẹ ya ne a na miẹn igho, emwi ya yọ ọmwa vbe uwu egbe. I gha rhie ọkpẹn zẹ, I mẹ a ku igho, ẹmwẹ odọ. ọkpa sunu. Odẹ na na miẹn igho, ẹ nọ miẹn evba. Ọna, ẹ uwẹ khian.